Já imaginou um vídeo motivacional incrível? Com o melhor editor de vídeos motivacionais do Brasil? Contrate agora Lucas André. We're gonna fight.
Thank you.
There is a storm raging inside. It cannot be contained, not this time. You better hide, you better run. 'Cause once the time comes, the earth will be gone. Oh. Fear in our hearts, there's no escape. Rain starts to fall and the light starts to fade. Is there a man brave to fight for our future and innocent life? We are concrete now.
uma palestra motivacional incrível. Contrate agora Nando Pinheiro para motivar sua equipe de colaboradores. Acesse nandopinheiro.com.br/palestra.